Tulate woradira kalaqamu jiro agarooshshi widoonni haammata looso loonsanni hee'noonni. Konni albaannino loonsanni keeshshinoonni. Halaqa udumete dubbooti hee'noommohu. Addintanni la'inanni woyte biifadonna qooxeessu daga jawa agarooshshe assite togo biifanno garinni illete baxisanno garinni hattono ayyerete akati soorronni dagganno qarruwano gargarate jawa qeecha afi'rino dubbooti la'nanni hee'noommohu. Kuni dubbi shoyillina sette hektaare baatto aanaati ofolle leellannohu. Addintanni babbaxxitino kalaqamu gobbate giddo sircho ikkitino haqqu sirchubba sajjiina onte haqqu sirchubba noo gedeeti mashalaqqe kultannohu. Qooxeessu daga maabarunni tantanante konne dubbo agaratenni konni albaanni gawajjamino qooxeessa wirro latisse ka'eentinni haqqe togo biifanno garinni kayisse babbaxxitino kalaqamu haqquwa giddo mudhanno gedenna fultanno gede assatenni kalaqamu jiro agarooshshi looso loosate ledote qooxeessinsa konni albaanni iiminni dirranno lolahino ikko kinna gawajjo woroonni noore gawajjo iillishshannota agadhanna gargadha dandiitino gedeeti la''ate dandiinoommohu. Xa konni maabari daafira ollaaho konni maabari murricha ikkinohu kalaa Ayyele Galfatohu ledooti hasaawa assinoommohu. Kalaa Ayyele Galfatohu kuni dubbi konni albaanni noosi akata, konni dubbi giddo noo haqqu sirchubba hiitto hiittooreetiro xawise kulannonke. Isi widira qoleemmo'ne. Albaanni baatto tini haqqu dirante keeshshitino. Shiima yanna gedensaa Dargete siraati umisi yannanni godo'leenna baihu gedensaanni wirro Ihaadegi siraatira wo'naalle gatamaratenna wirro alamma''ate widiraati sharro assinoonnihu. Albaanni ikkino qarri baatto sholoolante goofa, eelaho lagaho noo manni mine cufame kaeenti affaname ba''anno geeshsha lamalu mini lolahuyi ganame giddo axxafame baeenna hakkuyinni fulte raartino daga hakkuyi rooriidi daga huntawotano ikkituro xifaatu na bao wossanamino mannira iillituhu gedensaanni fulino manni marare maamaru uurra hasiissanno, haqqu murama uurra hasiissanno, saadate ea uurra hasiissanno yitawota hasaawihu gedensaanni ma'le tenne tawo yaayyae injo kalaqino. Wirro alamma'niha ikkikkiro haaroo'me kaeenti woyyaawaho yitawota hedo wore kaeenti maamaru hattee ammane xaa geeshsha saadansa ea hoole haqqano amadooshshuyi dancha gede qarqaraho ikkawore hoole saada ea hoole manna haqqa mura hoole tennenni wo'naalayti techo geeshsha iillishe konne deerra iillishino. Haqqu zirriyi kayinni bashsho kaimu bainohu haqqu sircho umosi hamboonnihu lawishshu gede koosote yinanni haqqe gowachoho yinannihu xaginateho jaware kaa'laahu kaanserete dhibbira jawa xagicho ikkino haqqi kuni haqqi lawishshu gede kuni gowachoho yinanni haqqi ti'i goorote leeltaati koosote yinanni haqqicho lowo xiqime uyitaati kiirote aliidi haqqi lowohu horo aannohu mannaho kaa'laahu saadate xagga ikkawo haqqi Jawu haqqi noota hakkuyi gedensaa daga wirro alamma'e wirro kalte ka'eenti la'u gedensaanni kuni haqqi ilamate albaanni bae keeshshinohu xa haaroo ilantanno ilamara danchu garinni leellayi ha'ranno yitawota jajjabbu manni ammante qaale e'e tenneno irko assitinori albaanni haqqa amadde coyi'rantanni Hailesillaase siraati iske Dargete geeshsha cu'mite dagginori gaashshaote xere ikkitino jajjabbi manni xaa manni xaa ilama hunate mokkortuta konne haqqa tenne dagara sayinse uyinummokki iqqinummokki ba'a dihasiissanno yite raarte cancite hakkuyinni wo'naalte gargadhite ninke maamaru komiteranna maamaru miillara irko insa jajjabbu manni ikkiteenna hakkuyinni wirro woyyeessineenna kuni haqqi zirriisi bainohu wirro lammainoha la'neemmo. Dubbu saada moyichu, galashshu, dagunchu, amboomi, geedimu, bulaa, bullichi, weceecete yinanni moyichi, Batinyu moyichi hakkiino sae kiirote aliidi moyichi lowohu giddo nootaati la'nannihu. Ninke xa konne dubbo agadhine eaore baala hoo'line agadhine eaaha horo lowohunni moyichuno lowohu hee'raanke konni dubbi giddo. Konninni konne moyicho la''ate nafa wolu halche kaeenti woluwiichii dayihu konne moyicho la'neemmona yee shiqqi yee daanno. Kuni dubbu lowo horo amadinonke daafi siraati konne dubbo qoxxophine agadhine hee'noommohu. Kawii aliidi ganino lolahi woroo ninke woxenke loosi'neemmohano huneenna Naaduno dirre eela woxenke hunanna hakkoyenni jammartte kabbadhinummo jammartte danchu haqqi fuleennanke woroo woxinkeno kabbaramino. Xa hakkoye kawano dancha mura afi'noommo haqqa giddo danchu haqqi fulinonke. Lowo haqqi xagicho ikkawo haqqi hakko fulinonke daafira xa hakkoyira hakkoyinku loosi'ne dubbonke kabbadhine agadhine jawa dubbo assi'ne hee'noommo seesunniha xuma dubbo assi'ne. Konne tullote woroo heedhanno daga lolahu gawajjantanno. Loosidhe adhitawokki garaati noohu. Kawiyo calla ikkitukki wolewano hatte likkenni haqqu goofasinni bushshu aaniidihu loosi'ne inteemmo baate ledo laalchuno laalchimma qannasa daggino. Dagate ledo sumuu yinummo woyte dagano fulte konne loossu woyte birowa dubbo qola dandiinoonni. Bero kinchu gongo'mo akkabaabe kinchu dubbu giddo gatawo gedeeti assinohu. Saeno kawii fuleente harawo lolahi eela mare daga gawajjawo gede assate looso loonseenna daga loosidhe adhitawataati ikkitehuna. Xa togoo dubbi wolewano no, wole qooxeessirano. Kunino daga loosseennaati. Dagate ledo halamme dagate dubbu horo kulleenna loossehunniiti tiyo konne layi'noommohuna. Akkaawi agure baino gaxigali konne no xa. Albillitte daatote base ikkitawo yineno ninke hendeemmo. Konni garinni amande loosa hasiissannona moichu konni alba bainohu xa kawiicho babbaxxewo moichooti noohu. Dagunchu, amboomi, geedimu, galashshu, qamalchu, wee'nu, budda'niichote yineemmori kuri hatte likkeeti noohu konni dubbi akkawaawera. Iso calla dikkitino, wole qooxeessira baino haqqi konneeti anfayihu. Daanshiicho, garambiicho yinayire babbaxxewo haqqi yaate, gowachu yinayire. Bashsho dhookkati tige uurrite gatti. Kinchu digongo'mawo, bushshu doshooshamao, uurreeti gatinohuna konne alba lowo waajjate keeshshinoyi dargi xa addinta xa la'neemmo garaati noorichi. Xa koye nookkiri dino, gaxigalu ayeewano fiire kawiraati daye einohu. Mannuno ee caa'lawo wolere looso ikkikkinni xaginateho hasi'nanni haqqi umisino koye hala'ladoho noohu, hakkoye baalaati mannu afi'rayi noohuna addinta xa konne darga daggino soorro shiima dikkitino. Ise calla ikkikki diilallote gadira umosi soorramate ledo noorichi konne albaa nootinna xa nooti addinta lowotaati soorrantino. Konne albaa xeenu ba'a jammarinohu kuni haqqi layinkimeeshsho mure laalita tikikkilenya yanna agadhino garinni xeenu umisi gana jammarino garaati noohuna xa koye la'neemmoti hala'lado dargaati. Wode shoolina sette hektaareeti xa koye nootina konne baala la'nanni woyte gobbate aanno hornyino qallaale dikkino. Dikawiira qooxeessira calla ikki xaphi assine gobba hedeerino la'nanni woyte diilallo soorrate ledo noorichi abbiyo soorro shiima dikkitinohuna tennera kayinni waanna daga ammante isera gawajjo mayi daggeworo affe gawajjo tenne gata hasiissaanke kisa dihasiissaanke mannu agure ho'le umisi yannayi xa koye baxxeworicho killala higgete worroyirichi dino. Uminsa mansaati agadhawo. Konne dubbo agarate xaano qooxeessu daga kune tene togo la'inanninte gede muro kayisatenni konni dubbi hegerimmasi aanannoho sufisiisate illacha tugge kuneeti xa kayisate widira hadhayi no. Qooxeessu dagano ikkito hattono woradu gashshootu bissa muro kayissannaati dargaho leellinoommohu. Konni dubbo woroo hee'noommorira lolahu lowohunni qarrisaanke. Hakkuyinni konne dubbo fulle ka'neenti loosira jammarrummonkunni kunne lolahunnino gantoommo. Lowo horo aannonke kuni dubbi aannonke daafi lolahu xa ninke diillaho. Lolahu kowiicho gata hakkuyi daafira kuni horo aanno daafira iseraati fule kaeenti kaasi'rayi noommahu. Qaenkera winxoommo haare kowiicho haanja muro kaasateeti daammohu. Dammo gedensaanni haanja murooti kaasaa noommo. Haanja muro kaasa kalaqamu haqqe loosa yaa oosichu oosichira sa'ate mite umita lubbo'yara kaase. Lubbo'yara yaa mayyaate ayyire abbate xaqqantawo. Ayyire abbitawo woyte fooleemmotinna giddora qoleemmoti haqqu daggawo daafira tenne afoommo daafiraati kaasireemmo. Hakkii saeno baatto mullicho ikkitawo woyte loose iteemmo mirte ajjawo. Lolahu adhe harawo bushshu harawo daafira konne kante ka'eentinni rumushshise hooltawo daafira kaasire. Konninni hakkii saeennano gobba lolahu harawo woyte kinchaame ikkitawo kinchu gongo'me gobbanke bagaamete woreo noo mannira lowo gudaate eessawo daafira lolahu galchame lowa eessawo daafira haqqu ki'e hoolawo daafira afoommo daafiraati kaasireemmo. Tenne mirte abbawo daafiraati. Muro kaansayi hee'noommo dubbu dancha ikkeyonke daafira dubbu xiqime uyinonke daafiraati. Kalaqama haqqano kaasi'nanni iima lende dubbu iima woroo kalaqama haqqi fulannanke ko'e ninkeno abbine kaasi'nanni saadano giddo hoo'line xiqime ikkan gede xaqqa'minanni loosi'nanni hee'noommo xaa geeshsha. Gibirinnu widoo daanno baaleemu egenno aannonkehunoo ledonke haranna biifisanni la'anna dikowiicho callana qaeno nafarano loosi'neemmo irshi giddo lame danaati loonseemmohu. Mittu weeshshu giddo lemisaale daadakko lawaaha, hengeddicho lawaaha, oloncho lawaaha, shaqqaa weeshsho masincho weesete giddo kaanseemmo. Welakko lawaaha. Ko'oe kayinni nafara caale ikkaaha, honcho lawannoha, hattoo hattoo lawaho haqqa nafara kaasi'neemmo biifara dagucho lawannoha. Hattoo layyine lamu danii loonseemmo. Gide winxaawurano itate ikkaano kaasi'neemmo. Lemisaale awukaato xa ninke gobbara dancha gede laaltaano bashsho gammoojjaamete calla laaltaano awukaato xa ninke gobbara laaltawo. Koyeno abbine xa qansoommo. Buna lawawuno ninke gobbara fuliyo daafira bunano loosi'naa hee'noommo. Bununo caaleho. Ka'aa intayiho, angayiho, lowo gawe abbaaho, kawaa caale ikkeyo daafira biifawo gede hattoo loosi'naati hee'noommo. Horote ninkera umo Diilallo dancha afi'ne keeraanchimmate hee'ra umi ajuujankeeti. Hatteenni aanne ka'neenti gobbate eo ledo qaanfayi gede assate addi addi silxana adhine diiddate diidu koshono qixxaambe konni ka'a diiduyi horonsi'neemmo yitaati noonke. Konni albaano haqqichi ayyireteno ikko bushshaho horo aanno haqqichi ba''aati leellahu. Konne haqqa wirro qolate mito mixi'ne loonsanni hee'noommo garaati. Ninke calla ikkitukki eela dagano tenne likkenni mittu mittu gatesi haqqa konne kalaqamuha wixire maamara uurrinseenna wixire gatesino gatesiti kaasi'rano saeno gutu dubbira xa kawiicho konne la'neemmo gede mitteenni abbe halame kaasannaati la'nanni hee'noommohu. Tewo kayinsanni hee'noonnihu fanu fanu dargi noowaatilla. Ise umise umoseeti takka'idhanni noohu. Konni qooxeessira noori umise umoseetilla riqiphanni noo ikkiina fanu fanu dargi noowa callaati kayinsanni hee'noonnihu. Koye daafira xaano koye noorichi ga'a wole ilamarano iillawo gede koye qooxeessu manni jawa agarooshshe assa hasiissanno. Tennerano mulla afuunni calla agadho dinanni. Kowiichinni dagga hornyano afa noosi. Diilallote gade soorra calla ikkikki, bushshunna wayi hoshooshama hoola calla ikkikki woleteno lawishshu gede giddo heedhawo haasso heedhuha ikkiro saadansara adha dandawo, diishsho cea dandawo. Hala'lado dubbo ikkino daafira mittu qarri nookkiha assa dandawo gariiti. Yawo maamaru deerri uurrinsoommo daafira tini baala piroppozaale pirojekte uminsayino qixxeessidhino. Hala'lado dubbo ikkino daafirano togoo horo afidhanno woyte ga'a oosonsarano kuni dubbi agaramino gedeenni sayisa dandiitanno. Hoolaansari mitturi dino. Mannu daga ammantino daafira ammanino manni assaakkiri nookki daafira ilamateno sayisate dimitiinsitanno. Woradu gede 1.2 miiliyeene kalaqamu haqqa kaanseemmo yineeti mixi'noommohu. Noonkehu tonaa lee ollaati no. Tonaa leeunkura togoo maamaraati noohu. Baalunku ollira haqqe no. Kalaqamu haqqe winxeenna konni garinni qixxaabbinota kaashshooti. Kaashshu giddoraati hee'noommohu. Aantete gattinota gattino yannara wona kayisummonte gede maju aganiraati kaansayihuna. Sufatto heedhanno gede assate yawo konne agadhiteyo gari roore agadhite daga aantete horaameeyye ikkitawo gedeeti sokko heedhannohu. Wole akkawaaweno konni gari kawiicho la'e baano dubbo konni gari agartawo gede tenne sokkooti heedhaeti. Irshunna kalaqamu jiro widoo higge qixxaabbaate haqqu jiro lamu coyi maati illachishshawo. Mittu bushshu shiilo agarate hajooti. Layinkite daggaoti yawo diilallote soorrooti. Aye woyteno irshunna kalaqamu biddishshi widoo higge shiqqawo muro dual purpose hossaati wonaammonte gede lugumenant tree ikkiteyooti ናይትሮጂን ፊክስ የሚያደርግ ትሪ ስፒሽ ነው አብዛኛውን ninkewa qixxeessineemmoti ti'i akka qooxeessu agarooshshi widoo qixxaabbata ikkitu ikkiro ninketi kayinni irshu ledo fiixoontaate buna caale ikkitaata baatto loosi'nayite giddo mittee fiixoontaata gidu ledo fiixoontaata bushsha harishshitawo zirriyaati ninke widoo qixxaabbata miiliyeene gumo murooti togo yineemmo woyte giddonke Yirgaalamete kalanqiti industiriyaal agro industirete paarkera giwaate ikkaworicho deerru deerrunni agro ikoloojisi agadhiyo gari togo yeemmo woyte alichaame basera alichaame gumma በተለይ appilete iima atokkorrayita iibbadonna woy worichaame ikkitawo qooxeessubbara awukaado, mango, gishxaoo, paappaayyaoo kuri halashshine ha'nanni hee'noommotaati tayixe la''ate wo'naalloommohuna yannate yanna woyyaawinore abbinanni ha'neemmoha ikkiro tayixe diro kayi kaima ikkaricho kageeshsha amande loosu giddooti hee'ne hee'noommohu. Techono xa konni hulate woradira kaashshu iimaati leelline la'ininte gede xaandoommohu barru barrunkunni togonni woradda uminsa pirogiraame amaddanna kaashshu fano basete geya marre fannayi kaansanni ha'nayi hee'noommo huneetubbaati noohu. Koronu dhibbinni umonsa agadhatenni sa'e laalchonsano lossidhanno kaayyo afidhino gedeeti. Loosu nookkiha fule harantenni qooxeessinsara keeshshite latishsha loosatenni qooxeessansa soorrate ledote umonsano yannansa horonsidhe baattonsa loosi'rate ledote togo kalaqamu jiro agarooshshirano yanna uyite loossanno gede horo uyinonsa gedeeti kultinonkehu. Umonke agadhine nafara angano hayishshi'nayi mimmitu ledo lowo geya gamba yinummokkinni mangiste yitino gari adhine fanfe fanfe ofolline umonke agadhine hattoonni hee'noommo. Bashsho gedeno doogo hara agure irsha'ya gate'ya bashsho gedeno mannu ledo luula agure gille'yanni dancha gede fafe fafe mannu ledo loosirummoro fafe fafe loosirayi hattoo xaqqa'mayi noommo. Xaa geya bashsho gede mullawa hara agure dikkono hara agurre umonke agadhine bashsho gede agu mine aye mine ea agurre hattoonni xaqqa'mine agadhine hee'noommo. Baatto loosi'ra noommohu xa tenne yannanni ninkete lame danaati loonsayihu. Weesete kaashshu no, sima duwano weeseeti, Dinnicha kaansoommo, xeiso shuqu'ninanni, dinnichu daraareenna illinanni baattote giddooti ha'ramma hee'noommohu. Tennera faffine adhinoontena. Kalaqamu jiro tenneno ledo loonsaa qoteho ha'naati hee'noommohu. Qaete hosayi noo manni gatensa seekke loosira hasiisanno. Ga'a hude daggaakki gede woradinke deerri bergix yaw noorichi konne albaa loosirante woyyaawinorichi no. Mayira mannu nafara hosayi no. Konni ka'noonni loosu dancha gedeeti loosirayi noohuna kuni loosi xaano lede aanche hara hasiissanno. Kawaanni koronano garuyi gargadhinayi mannu mannu ledo noo kikkisama hoolle kayi gattiyote aanano gatenkeno garuyi loosira hasiissanno yaate. Baalante ragaanni looso loosira hasiissaankena roorinni koronu aana noonke sharro kaajjiteeti hara hasiissanno. Xa koye haqqe kayisiraa woyteno gamba yee mito foole sayisa ikkikki foole sayisakki gede fafa hasiissa. Wolewano doogo haraa woyteno minensa ofollaa woyteno ikkiha ikkiha ikkiro xeertinyesi agadhe qoropha hasiissa yitaatella heedhae sokka. Konne qooxeessa soorrate konni albaanni noosi akati woyyaawanno gede daga maabarunni qinaabbe qooxeessansa soorrate kalaqamu jiro agarte konni albaanni lolahu qarrisaaha duunchu diire kaentin woroonni gawajjansa hakkiino saenna laalchonna laalchimmansa lossirate lowo qarra ikkiyonsa konne dubbo agarte saadano mannuno giddo geakki gede agarte togo biifinnoha illete baxisanno dubbo aste kalaqqeyo gedeeti la''ate dandiinoommohu. Xaano ikkiro agarooshshe assa hasiissa, miinju horo aanno geeshsha iillisha hasiissa. Konnira kayinni qooxeessu daga murcidhe xaano haqqe kayisatenni ledde agarate noonsa murciraanchimmaati leellishshinonkehu. Kuni dubbi ayyerete akati soorronni dagganno gawajjo kawiichi qooxeessira calla ikkikkinni xaphooma Sidaaminna Itophiyu gobbankerano lowo horo aannoho yaate dandiinanni dubbooti yaate.